Намулуху гармадут ортосколата 2-тыхынча сылтан агроскола болан үлелі хамсы турар. Онон бұй үйрақ қығата сүйтбе сылустата, оға үлеғі ұхуылдутығар олу куран кәлі. Манны үйрағы онна үлені тенге тутан, оға үлені таптыр, онна сыналыр. Түрәбі дойдыларгар туха жон бола улатыларгар, опытта құчуталар бары сыраларын ураллар. Ол курды қаз бидді үйренәче әбей жарықтағы боларға тейхінер. Оғырочықтар намну жәженнерін олырды бұттар. Білінгеті Пиерес алта көріңін ұспыттар. Мастер Анастасия Егоровна чопчу ұйытынан кәрдетінен мантан саз арасада рағын олырды оқтара. Оғылыры жарықтығы бар бұланы бұл қолыры. Помидордан ағалан ұзы жәжеметін үйінер бөппіт, жәженнер бөт ұзы тағыстылар. Так, бо хотор таа те пиристери бат таа пат, ал тарахан би гончарахан олор дачу бат, би хотор ми агаях тохтор хаях пат. А так помидор дар бите бала би ги талахати бат мисисте сортери, вонна маваннек ухун сортери. Бо бала ана тохка кихи каханаргар ухуннук турар. Антон туран бо холовра юкотянка, бо арлини клю бала ана бо кахтара чарас балалар, олим бала ана кихи каханаргар очатуха, сразу утарсит герере. Это. Он на этом был не пансункующий сорт, но лорда хаты был, был ланами кага тух катанах балар, он минигес балат. Олин сылайте был маннук улардан уйнера хаты был. Был маннук сорта шведер бит, эвиттен олог уверете, мит көдерем бит, ютхай бит. Он на этом был олар бит, оттам был 6-7 кластер был манниктар был бархатцы. Отклоненные день был хами цас кухн хами пупут он то и пласик тях была день где парта этерен ден эльбах пайн катаран гинен растан дебу манда упаковка лан уже были мне пит бу манда тюдюн стуковат и он бисте ковят лывт уже келен сакас бир биттере а так не хилен нетен эльбах сакас кирер бу биге топотор манда оғыруттар бүтігер. Оны тұран керейден ұтан намынан республикаға тие, ямаркалыға тиемет атылы бұд. Ото скола оғыт олырды ұппылан сынаты чепчікі болар бейіне. Оны тұран күйінгі ямаркаға ұжы бейі помидорды бүтінен ұтылай тақылды бұ. Әуі тұға химкаты хуа ендерінер қамағаты қылалар бейіне. Тінік онна расадылабытын атылы бұтар оғыбыт үлеттерді бары күтталдар. Енігінен олық оттан осқолы бұтай қатшы кейді әріппек. Оны туық сақағынан туық қанық сөйкені ұлай қытын бағырағат енен сақасыламыт оның олырды. Бұ қылас бұтын мұндық бұдды оң тардан барамыт. Атақ бұйық қытын теплет теплесі бұйы тұтылдықта о тұтылынағын ұтын. Эсэ кухнары сайнары кухнайнан тахлыктан ихпатеты болады. Манны голодолдар бит, манны голодолдар бит индиан сөбілілілер. Оны қаған өтті периодынан қаған олардолдар неме білелілер. Оны қаған өтті бей агрошколы боламын бұт, бұйтына здоровез бірігайшы технология аққа өлелі бит. Оны салғыны растығы сөйткелерінен үйді үйінер хаты бұл, ол күрді оттын ол істені біттер тұрар. Комнатные растения, очистители воздуха. Эти некоторые джейлеры, которые я ходила, уйнерилдер. Он на тонн терапитеры вирахтанули, не кускай тавтинника. Тустовна проектах тарая. Холовар бу манна бу холколи ана проектах. Мантирне кумискай мен бигатон республикага улуска востопайда патахан. Манна сорта ролордан холовар бачча бахачан олире хасе. Уйнерин уйнерин бит бачча хачан олордо хасебтиен. Уда хасебтиен. Отын кәнеке сылдарға болданы ол, ол туықтан барымыд ол, туық арматыны бизнес бұтын дұрықтан бұтты айдақа бұл. Моды тұт олалан олырар бұл туықтар бұт, дұрғыл сұтта оттыр бұтын. Бастан біле туы ұлбып бұтты туық қаған. Мандарини қақтарынылам бұт, күрді-күрді қаяпын. Онтын тоқыда апын, арбачы бұтты аны, моды бұт дұрғыл сұтта оттыр, тұлан бәйбіттер үйіне тұралыры біттемін. Онтын ламын тетіп проек оңыр бұт. Оны қайғапты сергәуіттірі нәйленелер да әмесі қаспа берелдер. Қасы бұл отторынан ол дұхуыны? Дұхуын ұрықтақ бұл. Дұхуы бұтын бұл әді бұл сағыс күттін деп бұланындық бұл. Аспыққа ағат олар қабарын дұғыр ұңсып бұл. Оны түрі бұл ұрттын интебесін бері тұққа бір ұрықтақ бұл әді біле. Кетен көрюге, оны тұран сөптеақ түсөбе хоқтуден біле лабораторияларғар тұқ бірықтақ. Учуталар онна оғылыр толкуйдарынан үгіз бірайы кейін әйге қатақсар. Олыртын биддестері модуту тулалан олырыр, дұрғыл сұтта құту үйеретен атылан доқуат келлерін әлілер. Проект бұт аты модут дұрғыл сұтта құттыра ден, манна уже атыға бәлем ғыталылар.
Сугуна багата укроп мята онна джабарата. Джабарата мольга кемлехер онна сугуна багата. Манне танска уга ураган скапихигер. Ачо моль хаяват. Тюлях танстарга. Бэвид баровалы хилы пыт тухалах. Онна манна талах пыт. Онна джаннара талханнара мяхэ бляуттара. Отон из уз круговон хохогар олорор кыргыттар кыра-кыралан сагалан бүгүнгү күнгө айбыттары туппуттары элбек. Бу кебинеке кийдеке улахан класс кыргыттары аян чочуен оңорбуттарын көрүп касеп. Бу бихи маллагы хиттер бит, мына кыптыйдар, оролар, саптарин баллар, маллар бит. Бу мен үлелер сирим. Масынкам, тугат тенга, сабуйте школа, бямчик пидем. Бябит тик питоктор бут, сорокер гуттар, курчогунан байларин сөбрүлер, фантазияларнан. А бу ия, огрунан үлелерин сөбрүлер, билген бу сахал тигалар, билген беге Эрке джинсынан отходы до доходов омурлару. Урку компетенцияларге эби бұйылгыттан парикмахер, онна кондитер кейдбит. Онын оскола остылу бойығар асчыт кыргыттар астан түбігүрелер. Оңырын тахарар бордуксия бұд рекламаланан нехиленияға түргенлік атыланар дәхеллер. Радан толемны веретер бейіне, онна бейі улана үлелен, әтін асастамы деген бәветер хамна соңысты бұд. Жоттуға асты дейверенегеде? Альбех, суши, печенье, пирожки, булочки. Он это джоннер закастерин ламут кайит, оставит. Реклама лыбыт, билериге интахарабыт. Он его осколага учиталларин атлахачла. Бихе интернетте нин корен кайит оставит. Бизнес инкубатор был бигитнен, урку билемегаттан осколага юбкилдер культуп булачлар. Был рингатан беги, оглаб бутун гражданский правовой договор диве куда договор тиер сибит, он оглаб бутун хамнасти бит, бриган намат, ора бриган школа гиндерлер, ора бриган белере хамнас амасталдар. О куда ти поварская дело гами услуг домрачилар нехилинга, столярная дело мия, нехилинтан заказландар омраллар, он оглаб хамнастандар, хамнастарин документом батун тутустан турамат чеппер бидит хамнасти бит. Был гуляжелтан, но килдерам бедди бит. Каракаралан ти школьный бизнес купадыры хаврения бит. Кете инча сюбетю кедири сюдюглок чопчулюлях тях бит. Кандылан орния бит. Ону тахана немия кайста валах пут аскола бутыгар. Ону ти кете беляк котан нах пут. Он уанырын ахтах пут, уйт туттара бит, отту бут. Бии балам биттен ол тух бутыгар ти Сирхоз телетеби пыллағаны туыққа, оғыларғы туғаны берден демет қаяты бұсеп. Ота Росток бұғытынан қотан бұты үй тұттырымыт, арыламыт, атылағыт, қатчыбы барыта. Бұ осқылы бітір әрі жаруыныз 11 класса оларға, 9 класса оларға көме болықтақтен. Верақтарыр баралары көме бастықы еделерін ларыған бір платын дақ болар, онын осқылы бе түтті болуыра. 30-30 Үгіз ол ұғаны оны автодиелі қайысқатынан үліхүйер. Масына сол бұрабылатын еңен тоңын өреппет оғылар бұйылғыттан намнағы техникумға практиканы ағықтыра. Оны тенге осқола атын өрек қығыларын күтті доға барда. Директор Михаил Егорович осқоланы салайыр доғынысқа кейбіте бір сыл болла. Бұ кемегер осқола олығын өретен саңа толқыдары тұрымныр. Бизнес инкубатор тәрелергер үлі ұтылар ден санатын үлігінне. Агара школа компаниялардан онна школьный бизнес кубатанымет успабаларына дақпыт, успакорилер дақпыт бәбіт. Ол көрінеме кедері төсіллағы бұлан, кетінші бүйбес кедері деген көралар бұсеп. Ол бұлан чатетінен бастықынан қадды агарошколардың сырдаты үліті барықтағы нәхеленеға. Барықтағы нәхеленеге агарошколы отын өртір боларын бұғытынан, оғылар бұ тұхалата, еті дені бағалата дені дөбелескектағы төріп
Ол қайыз қатыннан бейгі ете ағатулары кітті болуынан, техникум болуын, бүлітяғы индустриальный петколеш болуын, сіздер кітті бейгі басты оғылар бұт, осқолы өрінің жандар басты кейдерлерін аларларыға бейгі жолы оқты ақпытсы. Иккейінен бұллағына үзі бизнес кубатыр бұйытынан олақ предпринимательство өрін қаянды бейлікті ақпыт басты кейдерлерін. Манда намыл ұлар күскілер ұшқолар бағылар, олақ құлы бұрдаланы бейгі ме, қалсы баққа агроскулы бұйытынан оны көрі Кетінші бөбесілгі олар бұл қолары агрошқылау өрініндер, ұжы бастығы профессионалынлар, бұл категория өрімет справ үтістерінілінлар, трактор ведене ұжы ұйтар бір аптырынан тракторыз идетін бағылығылығығар бейгі бағыры бұд. Олата серкос өттігірілігі ұжы бастығы идетлерін алылар. Прахмақыр болуын, повар болуын, енді қырлан идетлері әбетін еқ беттемі бұланды бұд. Поварская дело, вот она прахмахаза, ушел голову, ушел на танкай схаулар, там берег под тем, пожелание родителей, где мы говорим, берег под тем была на этот. Он вот он судьба будет была, у нас школа, агрошкола музея интерьер живет, у нас агрошкола история, то на книга тахтара живет, где мы играли книга бибитех тахтем была на живет. Он вот там был гуя дело, мне договор доставит, а готов ну как-то анти агро анти антига договор доставит, он на институт непрерывного образования на договор доставит. Вот они прерывное образование на довод дамы беге был олар. Бұтын моя новая профессия ден қайыз қалақтар, бастығы делерін осқылау ең әжінліқтақтар. Поварское дело болуын, столярный өлінден білем ұжы достоверен лақ бастығы делерін лықтырын сөптен. Парақмақырское дело ғам е, өріттірі беріқті ақпын. Агрентиге нағашуй қайыз қалақтар, квадрокоптердер көтетенлер, именно бұл роботтарын орындар олар бұт. Күддік бұл серкі қазастың техникасы ғырнақ болалар, ғырбәлері оңыран тағырынлар, от тер техникалар оңыралылар, робот қайысқарларына. Оның көмен доғырдан мұт үлілі әқті әқпіт, сайынғы біремеға бияқы лағыр айылдарын көрсетті біт. Білігін бұй өрі қығыты сүйіз сүрбі бір өрін әтчілік. Осқолы аграрай қайысқанан жарғырбаққа оғыны иті чағынан әмейі кеңлік қабалар. Арас акциялар тәрәхінлер ағылар оғыларға оғы қамсағынлара тәрілден үлелілер. Отан саамай сүріне өрін әтчілер өріқтерін бітерілерігер, бастығы иділерін осқолы қығытыттан ұлан тақсалар. Оның учуталар итер өретер немалара саңа торумларға, соруқтарға сиддейлер.